sabar naik aja. Ya, yuk sabar aja lu ah. Dan tahu ajo kan dukun gadang, alah banyak orang kini nan datang. Uel ajo inyo tadi lo surang, basuo denai mangko hatinyo senang. Itu hanya kata-kata orang di denai, bukan dukun gadang. Denai hanya yang menolong orang untuk mencari barang-barang hilang. Membana denjo tolonglah oi ajo, hanyo ajo tampek denai ba iyo. Indah ko ibo ajo kabake ambo, ajo lah duo denai cie pun tido. Kalau ikut udah bisa kok Jo. Sabar aja dulu. Iya. Tapi ada sare. Apa saran Jo? Putiak 5 manis itu carian. Madu putih 5 nih. Dan iyo lah Jo. Ayo itu nya kalau ndak jadi nambah janda muda. Janda muda. Ya. Oi ajo sege, tolonglah denai jo, hati den pane, de ulah cinta juo, urang tuonyo, indah manarimo, diri denai ko, jadi minantunyo. Oi ajo lasuan, ibo bana denai jo, yo mandangakan kisah cintonyo ajo, tapi baala denai kama nolongnya, denai pun indah, tahu ba acaronyo. Denai tahu ajo kan dukun gadang, alah banyak orang kini nan datang. Uel ajo inyo tadi lo surang, basuo denai mangko hatinyo senang. Itu hanya kata-kata orang di denai, bukan dukun gadang. Denai hanya yang menolong orang untuk mencari barang-barang hilang. Membana denjo tolonglah oi ajo, hanyo ajo tampek denai ba iyo. Indah ko ibo ajo kabake ambo, ajo lah duo denai cie pun tido. Amma bana denai menolong ajo, tapi banyak pulo yo saranyo. Lain namun ajo melakukannya, tolong carikan denai jando mudo. Oi ajo sege jana batele juo, jando mudo pulo nana ajo niyo. Sadangkan denai kini malah PHO, eko batamba sakit kapalo denko. Basa balajo jon capek marabo, beko dan carikan anduang nan jenggo. Hojo sek. Yo, Bako amma suko kawan dan naik dah. tapi keje jola suama, yo na mana di Yoko? Tuan naik. Entah aja.